On n'a pas besoin de prouver qu'on existe. On existe et puis c'est tout. On est. On est. Malgré en dehors. On est. On est ce que nous sommes. Peu importe la réflexion, peu importe la croyance commune, n'en serait-il pas un peu malgré tout? Cela se pourrait. Bien au-delà des croyances, mais en dehors de toute croyance. Chacun méritait, était de son fond un fond. Seul cela comptait. Tout le reste n'était, seul restait son âme nue. Seul cela demeurait. La fragilité était-elle aussi puissante? Elle était en dehors de tout, l'irréductible qui résistait, passait, délivrait tous les temps. L'inexistence au-delà du possible, seul ça demeurait en vérité. Tout ce qui intensément fort n'avait pu exister auprès des autres. Tout ce qui méritait de vivre, tout ce qui n'avait eu l'écho de son possible. Tout ce qui mourait au-delà de nous, qui n'avait trouvé la puissance de sa valeur. Était-ce un espoir de survivance qui me faisait croire en tout cela? Je savais que j'existais, je savais qu'ici j'avais été, comme le tout à chacun, nous nous battions. Essayons de se prouver que nous avions été. Le néant était si faible en son droit d'exister. Les âmes étaient entières et se ressemblaient quand elles avaient pu être d'un peu, étaient toujours un peu au-delà du possible, quand bien même tout cela était négligé. La douleur, la sensibilité explosait, limitait aussi bien que mal toutes les et ses atteintes extérieures. Son diable, être limité au mal faire, nous avions été dans un gouffre de silence, un enfer. Un enfer où tout compte fait, nous étions seuls, où nos livres, tous nos livres demeuraient dans une armoire rangée. Les grimoires de l'âme, peut-être cela était. Comment du simple possible être en surface était et s'imposait. La face du monde semblait bien vide. Le service portait toujours l'utile. Était trop faible l'âme pour vivre. Elle s'enfuyait et volait. Nous le savions bien, que seul cela résistait autant. Seul cela méritait de vivre au-delà. La grâce était une chose divine qui divine recevait l'alléluia. Plus de son Seigneur avait existé un fond de vérité en vérité. Tout ce qui semblait être ignoré, mais que pouvait bien faire en vérité. La chaleur douce du cœur n'avait de port sur sur la terre qui dansait sous les étoiles, qu'elle soit en valeur d'une coheur séparée ou unifiée. Fier chantait la chanson dans les troulées du temps. Rien n'avait jamais vraiment été. L'âme reprenait son voyage extérieur. Était-elle une âme qui rêvait? Reprenant sa danse éternelle, elle voyageait au travers du temps, en sondant ses temps. Elle savait, elle, tant de choses puisqu'avait le temps. L'âme était vieille, autant que corps masculine, peut-être en garder tous les aspects techniques propres à l'homme. Elle, en part féminine, dansait dans des rêves soyeux où l'oubli s'endormait, blessé, où son autre supportait, blessé lui aussi, son âme l'oubliait. La tristesse faisant parfois l'oubli de sa mémoire, elle se voyait seule là où ne l'était jamais. Ô combien lui méritait d'exister. La douleur de n'être là ne devait briser le bonheur. L'équilibre, l'amour à toute chose devait être et devait continuer à être. Ce qui était un échec ici ne devait dicter l'avenir. Un espoir demeurait en dehors de tout. Nous allions devoir encore une fois traverser le chaos pour entrer à la maison. Sur son dos elle sera portée. Lui, son étoile, son silence, blessé. Dans l'échec encore une fois, l'irréductibilité demeurait et traversait les temps. En mode brouillon, je te remercie.
mon amour.